Mein Name ist Farzaneh, ich komme aus dem Iran, aus Teheran Hauptstadt. Und im Iran habe ich Rechtswissenschaft studiert. Ich habe schon mein Masterstudium im Iran Saya berasal abgeschlossen. dari Iran, Und danach dari bin ich nach kota Österreich Azazar. gekommen. Hier habe ich Asyl Dan beantragt. di Iran saya belajar hukum secara diam-diam. Da ich Saya schon ein paar Monate menyelesaikan in gelar Israel master gelebt saya habe, di luar Iran hat dan mir setelah das itu dort ketika saya geschätzt datang und ke sehr Austria, gefragt. saya Weil ich menyadari fast jeden bahwa di Tag über pusat 2, 3 Mal Tag pengungsi gestellt wurde. Können layanan Sie bitte penerjemahan Deutsch, können sangat Sie jemanden dibutuhkan Sprache karena begleiten, setiap hari können Sie vielleicht in atau der 2 Küche hari was sekali übersetzen saya Deutsch. diminta untuk menemani Da seorang bin ich auf wanita diese Idee ke gekommen, rumah dass sakit atau Leute schon menerjemahkan einerseits sesuatu die di dapur. Kombination mit meinem Maka Studium saya sein memiliki könnte ide und bahwa andererseits könnte penerjemahan auch bisa menjadi kombinasi yang baik dengan eine studi saya Weiterbildungsquelle für dan mich juga sein. bisa menjadi Und sumber dann penghasilan habe bagi ich mich saya. dafür entschieden, den Unilehrgang zu machen. Saya memutuskan mengikuti Und kursus penerjemahan ich dan glaube, saya pikir das war auch eine itu richtige adalah Entscheidung von keputusan mir, weil yang ich auch tepat viel karena saya banyak unentbehrlich den Ort bekerja geschlossen secara habe. sukarela Und ich habe dann gesehen, untuk ja, es kuota gibt dan saya genug melihat Arbeit bahwa und man kann auch memang Asyl ada bekommen. cukup banyak Mit einer pekerjaan Kombination dan uang yang Rechtswissenschaft bisa hat man schon didapat. einen Zugang Dengan auf kombinasi die ilmu Gerichte hukum, und auf den seseorang Arbeitsmarkt. memiliki nilai tambah masuk ke pengadilan dan pasar kerja. Kami Also wir haben menangani über die beragam Gerichtsbarkeit gelernt, pekerjaan mulai bantuan Asylverfahren, hukum, urusan bisnis, zivilrechtliche Sachen, pidana, strafrechtliche Sachen, pendidikan, kesehatan meskipun Belehrungen, tidak terlalu luas. Bildungswesen, medizinische Secara Angelegenheiten. keseluruhan ada Das 3 war wirklich kelompok, umfangreich. kelompok Persia, kelompok Arab, dan kelompok lainnya. Dalam setiap kelompok, orang-orang Also wir berasal waren dari insgesamt 3 berbagai negara Gruppen, die yang persische berbeda. Gruppe, türkische Gruppe, Misalnya dalam iranische Gruppe kelompok und Persia, in kami jeder Gruppe berasal hatten dari die Iran Leute dan unterschiedliche Afghanistan. Nationen. Zum Dalam Beispiel in meiner kelompok persischen Gruppe hatten berfungsi wir dengan Personen aus sangat dem Iran baik und 2 meskipun Personen kami aus berasal dari Afghanistan. berbagai negara. Und Kami memiliki latar in den belakang yang Gruppen hat sangat es baik wirklich gut meskipun funktioniert, obwohl wir aus unterschiedlichen Ländern kamen. Zum Beispiel wir haben Juristen gehabt, wir haben kami Techniker memiliki gehabt, latar Muslimen belakang gehabt, yang Sozialarbeiter berbeda-beda, gehabt, mulai dari ahli hukum, Sozialpädagogen gehabt aus teknisi, Irak, aus Syrien, aus dem musisi, Iran, aus Afghanistan, guru, pekerja aus der sosial Türkei. dari Und Irak, diese Suriah, Kombination von Iran, unterschiedlichen Afghanistan, Kulturen und dan Menschen Turki. hat wirklich gut Kombinasi funktioniert. perbedaan budaya dan orang ini berfungsi dengan sangat baik. Pengalaman terbaik bagi saya adalah simulasi di pengadilan di mana kami mengambil Wir peran haben dort von penerjemah, Richter, von Dolmetscher pihak yang und von Parteien berperkara, dan eingenommen saling und gegenseitig bergantian auch peran. gewechselt die Rollen. Und Yang am menarik dan interessanten baru war, adalah dass wir kami alle semua im berada di Gerichtssaal waren und ruang sidang vor allem ich dan als terutama Jurist saya kann mir sebagai nicht penerjemah vorstellen, tidak bisa im Sitz des membayangkan Richters zu harus sitzen, alles menerjemahkan zu kapieren, semuanya alles so dan wie ein mencatat Richter semuanya. machen, das war wirklich Rasanya interessant. seperti sedang bekerja sungguhan. Ini benar-benar menarik. Secara Also der keseluruhan Lehrgang kursusnya war wirklich sehr berat, intensiv und viel banyak zeitaufwendig waktu und dan usaha, arbeitsaufwendig. dan Und orang yang tertarik Leute, die harus sich dafür menganggapnya interessieren, dengan müssen das serius ernst bahwa nehmen, ini bukan dass sie viel zu permainan. tun haben werden. Tidak mudah Es ist nicht menyelesaikan einfach semua alles tugas so dan schnell mempelajari zu semuanya üben, dengan alles cepat so schnell zu karena lernen, materinya weil die beragam dan Themen luas. unterschiedlich sind Jadi und harus auch benar-benar vielfältig und meluangkan umfangreich. waktu. Deswegen müssen sie sich wirklich dafür Zeit nehmen Alasan saya können. mengambilnya ada dua. Yang pertama, saya ingin melakukan penelitian akademis di Austria Also ich dan wollte eine wissenschaftliche membandingkannya Arbeit in dengan Österreich penelitian di machen. Iran. Alasan kedua Das adalah meine ujian alte kualifikasi Nachrichten. yang setelah 2 Und der tahun zweite Punkt war pengalaman die praktik bisa Einigungsprüfung. membawa ke Diesen ujian Abschluss können wir, die sertifikasi. Einigungsprüfung nach 2 Tanpa Jahren machen, sertifikasi 2 ini Jahre tidak mudah Praxiserfahrung. mengumpulkan Und wenn banyak wir diesen pengalaman Abschluss müssen wir agar für bisa alle Frauen mengikuti sammeln, ujian damit wir zu dieser sertifikasi. Prüfung antreten können. Pengerjaan tesis master berjalan lancar, tapi sekitar Also die Masterarbeit sekarang läuft dengan gut, pekerjaan penuh, aber ich waktu habe jetzt menjadi jauh Vollzeit lebih und sulit dan Vollzeitarbeit terkadang ist saya harus wirklich schwierig, mengambil was cuti agar bisa ich muss menyelesaikan tugas tepat waktu. Urlaub nehmen, damit ich Dengan meine kerja penuh Aufgaben waktu rechtzeitig hochladen kann. tidak Mit mudah hanya Vollzeitarbeit fokus pada satu ist es nicht bidang. so einfach. Saya sarankan agar orang tidak hanya Wenn terpaku empfehlen pada wir, dass satu die bidang, Leute sich tapi nicht juga nur auf menekuni bidang ihren lain, Beruf agar beschränken, dapat sondern mengenal auch istilah sich dan mit kosakata di anderen bidang lain juga. Arbeitsbereichen Saya beschäftigen, sendiri damit sie berlatar belakang hukum damit sie die dan selalu Fachbegriffe und die memandang Fachwörter segala sesuatu dari segi der hukum. anderen Bereichen auch Tetapi kennen. seringkali muncul istilah dari bidang lain, misalnya medis atau militer. Es kommt Lebih immer baik juga jika davor, membaca dass man koran dan buku die andere, dari berbagai die bidang, anderen tidak hanya zum Beispiel terpaku medizinische pada Bereich, satu area kerja. militärischen Sachen. Es wäre besser, dass die Leute die Zeitungen lesen, Bücher lesen und nicht nur in ihrem Arbeitsbereich bleiben.